Emiaka 13, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee, aa, ee. Nomenyete ng'a baito, aa, ee. Oche tunde baba ng'a ee, aa, ee. Ng'aki ritoke moigwe, aa, ee. Omonche omorikire bono Ndizi TV naende tiga nkwariganie ase omoroberi bwe rituko riare tosange amange tokwane amange ekero boigo natarire goika ase enka eyemo ekero onde nomogaka agagochia komanyia amange na gokwana amange twabere togosanga amange na korigereria amange igoro y'omogusii chimbwa chinsoni chingekero chi'omogusii naki omonto amaete gati y'ebinto binde ebinge anene ase ensemo y'omogusii na amarieta nare bono arorokane gotwara obotutukanu amarieta nare atantaine twabere tokoigwa tokoboria Ande akoyogotebia ase okomanya kwaye oyogotebia naki amanyete amarieta nochia korigereria gati y'amatera boigo arenge ogoterwa, ayio ande ake abisire ase chimbachero na emeino y'omogusia omwanchi omorigereria, nabo togochia korigereria ase rituko ria rero. Korende ntachi gosanga amang'ana na gokwana amange, tiga ndariganie omogaka oyomo oitore nere ase ensemo eye twaikire ase enka yaye, atomanyie amange tomae korigereria ase oime igoro y'amarieta ayio, chimbachero naboigo nemeino y'omogusia. Ase efaida y'omorwendesi TV omogaka, teba ng'a nochia okorokwa ogotumia ekamera eye. Inche amarieta ane nigo ankorokwa Peter Bogonko, Onundu, Onundu noyo Nyachiro, Nyachiro noyo Kimori, Kimori. Kimori oyo bw'Ombati, Ombati mointo Mogusii, Mogusii mointo bw'Ibabe. Eh. Aye naro amarieta ao bono omogaka. Inche naro amarieta ane. Bono egento narochie kobaboria, egento kia bono giatugutire ekegusii, Nogotasika ekegusii. Ogotasika ekegusii. Naende omogaka ntobwate amarieta gete atantaine sana. Are gocha namatera gete na nemeino gete. Naro ayio ng'a ntagete kogotebia. Buna bono eng'encho eye bagotera ng'a, Ee ong'ererie obokombe ee kong'ene ekeeba gegesera, ong'ererie obokombe ee kong'ene ekeeba gegesera, ong'ene ekeeba gegesera ng'ende koabusera omogondo, ng'ende koabusera omogondo omo. Nonya kieni kebariri, Omaiya, omaiya, chingero bonyangero, eyio nebwate eng'encho yaye. Nebwate eng'encho yaye. Ee bono, iyo ng'ererie oro otarambe enduse eria abanto baito roche. Orwane. Orwane nengegu rwaereire. Otaratera okwo, chakera ngogotang'ani omogondo. Ore ki? Obariri gwateba? Eh, Aha. omogondo nyakieni kebariri. Omogondo nyakieni kebariri. Eh. Eng'encho yaye neria ere, torachakere goteba eh. Eh. Ninki bono oine oino omoino kore ogotera nemba ninki ekio? Eyio neng'encho yaye riri engaki buna bono ekero narete omosubati oria ekero nare buna gosigasega ng'a indi kaa togocha goika nyomba tonyore abanto lakini bono engaki yaikire narusia chianga atare gochiborere tindi nacha nere Ekiagera obokombe mboiyo. Kwaigure chimanyiro chi'obogusii bokombe mboiyo. Ong'ererie orotambe ndusirie abanto baito roche. Okwo nokwo ngoya tore. Okwo oyio okwo entang'ani nabo ere igo. Nabo ere igo, Ehe. ee bono. Bono ngencho teiyo na naende naende nobocheke, nobase gotebia abatureti, omong'ina oyo ng'oncheki are. Inche nkondangeria oborere bwaye nainche amakombe taiyo, agacha omogete. Igo taiyo. Taiyo. Onyache gontera bakanisini. Ogo! Eh! Wa, nabere igo. Kware gokonya omogusii. Eh? Eng'encho engiya yare gokonya omogusii. Omokungu asike omogusii, tabasa Asike omogaka. eh, asike omogaka, tabasa gotantana akage ng'a omogaka ngocha kogenda are naende achie ko bachie komenya oborere obomo. Aye omogaka bono nakoirana egesarate ki oborere Lakini bwaye. batakame omogaka kare atakamire na mokungu nyomba yamo barara mpaka boka ba- ba- bamenyete amo buna bono. Yaya, omogaka ngesarate akabeire, eh naki ekio, eh. Obokima iga koegwa oreta okoika nchera omomura otomirwe korwa gesarate, omomura oyo otomwa omokungu oyo orete obokima na oyoye. Bono ekero kware konyuoma ntegerere obwate abwo, omosubati oyo omong'i omogaka tata iga are kogenda mpaka ase chiombe. Ene ase abang'ina bakorema, onyore omong'ina okuna ime egesangio bare korema abanto emerongo etato emerongo ene, otang'aine okare bosio, oborie oria mosubati ong'o, otebwe oria iga akorokwa Nyaboke gose Nyakoboke, gose Kemunto gose Moraa, mosubati bw'Ondieki, gose mosubati bw'Onyancha, otome omonto gochia aroro ocha gokoboria. Gocha bono bwono bw'Onyancha. Ee, oche okoboria, omwana oria oo bogonko namotagete ache amoire bwoye. Omwana one oyo oyo. Ee. Rende omobwekano rende. Omobwekano bono nkogotebia, ache amoire bwoye. Igo nimbwate omomura one oisaneire konyuoma. Inche bono ne chiombe, bono togokwana naye toigwane, omosubati oyo one tararora momura oo, momura oo tararora omosubati one, toigwane. Toche nabanto, oche nabanto aye, mpaka bwone, omwane chiombe, okore osere endeu, ose ose buna bono Nyasae monche are konyuoma, osere Nyasae mokorwa oo, ot ochore chiria chingiya otagete. Nyasae mono erie. Nyasae mogiya ere embariri ebwate ebing'ore ebimwamu bisirerete ime, nere ekorokwa Nyasae mo. Igo eng'ombe ere embariri ebi nebing'ore ebimwamu, eyio tekonyuoma. Eyio tekonyuoma, eyio Nyasae mo. Mbobe bwaye mborobi. Bono gose nabo twakire tokanyora nabo ere igo. Kai. Omwanchi omonene omwate eng'ombe gokonya Nyasae Ehe. Basi. Konyuoma. Ee, bono ng'ombe eyio inche are konyuoma. Bono, ekero omosubati oria achire, ene nakoire chiombe chiria kwairire, chiakora amatuko make. Basi omo omosubati oyo ocha bwone, bwone, mbori chiombe narue chionsi, abamura natomire bachire bamwoyiri, bamoretire mpaka bwone. Ekero abamura bamoretire mpaka bwone, arwa aro namanya gokora ki? Narwa aro namanya ko ko komobeka igaa, obera igaa iga amatuko abere atato, narigia omwana. Egesarate kiarenge korwa iga iga naende esitibi, orore ase mokamenyete, aria obisi yaino, aria nao omomura akamenyete, tana korora moiseke oyo, moiseke oyo tana korora momura oria. Omwana oyo nere ogocha gochia kobamanyania. Bono omwana kari nakwo gagotang'ana, Naki akamwana agakorokwa? akamura kande gonsi. Nako omoisia bw'ebiranya? Naki omoisia bw'ebiranya kamanya komotang'ana korwa iga iga, tai monto omoke na omonto omonene, emiaka kumi na tano, kumi na sita, omanya komotang'ana korwa iga iga mpaka aria ase are koika obokima bware koika, ocha bwoyia obokima, obogorie obokima boria, oira mpaka saiga. Baboria gesarate, saiga agwo gesarate. Basi bagokora koragera omanye koansa koreta ebire ebiee. Okoreta ebiee onyore omoiseke oyo noe santoro sana, na omomura oria ba bachete komo, omoe ebiee, otebie omoiseke oria inchuo orore nkoborie, bagenda orosana ime, abwo nabo bagochia komanyanera, inche nakonyuomete, na omoiseke ororo omosacha onyuomete nere oyo. Baba komo, okoirana kaa. Yagocha kore amatuko atato ane, airanie amaireti, amaireti airanie gochia sobo, goteba ng'a na nanchire nasokire ase aria, nanyorete omosacha oria mbuya are. Okonyora ta okonyora tari gochia borere, yagokana inche tindi gochia aria. Nabo eng'enga na omokungu one mwang'ererete. Onyancha orache aye nagotereria ekegusii amang'ana amange nario oramanye. Ee bono. Nabo ere igo. Ee bono. Naende nkere naende gwatera, orwane erango erango ntereri ntereri ntereri. Rwane sigisi na irianyi. Orutambe rwane ngete rwaereire, engegu rwaereire. Ee ong'ererie orotambe enduserie abanto baito roche. Ong'ererie orotambe enduserie abanto baito roche. Nduserie abanto baito roche orue ng'ene engegu rwaereire. Omaya, omaya chingero bonyangero. Nanywomerigwe omokungu, nareterwe mpaka ka tata oakanire chiombe, bono tindi mosubati oyo. Timaeti gose inche inde bobe, gose nere ore bobe, bwangire kobereka. Okorire emetienyi etato, okorire omwaka. Bono goika ndigie omonto ogonkonya, Tomanye ng'a omosubati oyo nere ore bobe gose ninche. Omonto oria rikoba komo, nkoigwa are ribaga bono omosubati oyo, bachie komenya na omonto oyio. Okobereka, ndusigwe amagoso, igo omosubati anse konyora abana korwa isiko, igo ntugekwe, nakonyirwe orotambe, nduserie abanto baito roche, Orwane na engegu riaerera. orwane na engegu rwaerera. Nabo omogusia amenyete igo. Igo. Gwateba namanga are. Ng'umbu na ng'umbu ende egechure kiaramboire ebirenge, Ng'umbu na ng'umbu ende egechure kiaramboire ebirenge, Egechure kiaramboire ebirenge, Esese y'omogondo na ekeroche, Omaya, omaya, chingero bonyangero. Omoise, omoiseke omobaribi, ogotaroroka okorema kabisa okoera nonya na echiiro, okominyoka na enyongo ere motwe. Iga akorwanererwa na abasubati omonyabibwato, bono akorwanererwa na abamura batagete nonya ogokurura. Bono ng'ombe mbabwati, omonto iga abwate chiombe kare, naende nabo are koegwa chiombe, kache koniba airanie. Bono omwana bwe esese ya omona nemoroche, esese ya omona na omomura. Omotaka. Omomura bw'onyancha onye onyancha ore omonda. Eh. Esese y'omonda nemoroche. Esese y'omonda nemoroche. Bono omomura oria nere okoigwa omosubati oyo, onye ise okoboria chiombe kumi na nane, nabo akore aegwe nonye kumi na ine, echinde ana koegwa ng'ora, ekiagera omonda tari komocha koegwa ng'ombe. Gose asabe abamura ekenyoro eamate emoe. Ekero yabaire, aakane ng'ombe kumi na nane, aanse kona koakana eching'ora, omosubati oria ache igaa. Nabo yarenge igo. Rahisi igo. Rahisi igo. Esese y'omonda nemoroche. Esese y'omonda nemoroche. Otorokwe nokoyia sana. Koirorire rimo. Eng'umbu na ng'umbu ende egechure kiaramboire ebirenge. Bono egechure kiaramboire ebirenge nkereki eke? Enyaroka. Enyaroka nere? Ee, nkominyoka. Ng'umbu na ng'umbu ende egechure kiaramboire ebirenge. Ee. Enyaroka eria. Wa. Echiro buna nyakoe, bono ng'umbu eria iga bamoroche na ng'umbu eye bamoroche. Akominyoka na enyongo ere motwe, abande abande bang'ana kobususana kogenda, korwa echiro ime embura yaansire gotwa omobera. Egechure keria gekorambora ebirenge, lakini ng'umbu eria mbakeroche na ng'umbu eye mbakeroche. Esese ya omonto erakeire. Yoka. Yoka. Bande mbakonyara. Bande mbakonyara. Sese y'omonto erakoire bono omwanchi omorigete gati obwate amang'ana aye kwayaigure. Amang'ana amaya omogaka are gonsomia igaa. Ehe, manyie. Auma akang'umbu auma gento tikeri roche Auma akang'umbu auma gento tikeri roche Auma gento tikeri roche auma sasa atie kona kuoga Oraya Auma akang'umbu. Auma gento tikeri roche. Gento tikeri roche. Sasa atie kona kuoga. Sasa atie konya kuoga. Momura ominto namenyete ng'umbu eria na inche menyete ng'umbu eye. Botambe inche nkomokoba mpaka amoetie roche ime, ekiagera ago agochia goika roche gatiamboke, esagasaga yasoa kobuga. Naende ominyoka koirana ng'a bono ogwantiga abanto mwaboerete roche aa, eye ne esasati ekobuga. Esasati nonyemaete tiga esaka, tiga chinsiaga echi. Baas, orwaro kwame bono nere ore kwaka ng'umbu, auma na omonto orenge omwoba, eh. Igo bono gochia ase omogusii engencho yaye ninki? Gochia ase omogusii na omosacha otari moremu otagete gokwana na basubati, otamanyeti koega, chiombe nachiboo iga akorora abasubati otama. Omwoba. Omwoba. Momura omwabo oyokorokwa Auma nere okomoretera basi ache komoremia amenye nomosubati. Kai. Amang'ana boria abisegete omwancho omorigete otamanya. Ndimosani ono korigereria riga togotara komoboira. Akumeti mang'ana ki aya? Eh. Eh? Wa. Mwancho omorigete bono amatera aya are goterwa nabwate enchera gete yebisete Aye omoikire omwancho one nonya koigwete amatara aya, naye nabo gotema korengereria engencho yaye ya gosunya, goika omogaka obekire ase obwagare. Tinkobekereti ase obwagare, namobekere ase obwagare. Naende okonde. Bono abanto ngoteba bare ng'a omogusii ing'ai atiganerete orogendo rwaye abwate gochia komenya Meru rogoro, gose Nairobi, ase Abamasai bakare. Bono omogusii oria iga aimogete korwa iga iga akagenda, osire goika Kericho, chiombe chikarosa chikarara. Batura eng'ombe eria yatang'aine, ya egosuka amagoro abere naende yarara. Yarara. Bakamanya goteba kobianga, tiga toirane. Kobianga, tiga toirane. Chiangire chiombe chiangire, tiga toirane. Agwo iga arenge ase akorokwa rero Chamuchi. Chamuchi. Aria Kericho. Aria Kericho. Bakoroka Kabianga, esekenderi. Kabia, Kabianga, Kabianga aria noo chiombe chia- chia- chiaroserete. Na abanto bakarosa koirana, bagatigara aroro tokatiga aroro. Ing'o twatigete oo? Na omomeru. Omomeru na omwana bwa abagusii. Tokamanya gocha, tokagenda nsera. Nsera rero omokonyeroka nsari. Tatiga aria kabianga, omonto bwatete nomomeru. Omomeru. Chiombe chi'egetochi kanga kogenda. Togatigera omomeru akaira. Akaira chiombe. Akaganya chiombe chi- chigatumoka chikaika, agatema chiombe chiakana kogenda kogenda. Inwe ebiangete mogatigara oo. Togatigara. Ase abwo akaroka kabianga. Bakabianga. Kabianga bono inki torakore totiga. Totiga. Akaroka kabianga. Akaroka kabianga. Bono. Kabianga eria arwa. Bono kabianga mwanyorire eria arwa. Tokamanya koirana, togende Bukuria. Togoika aria, naro tokarosa abagusii bono. Bukuria mwagochia komenya gose? Enemero tware korigia Enemero toko- mware korigia. ase aragare tokomenya. Basi, iga omanyete na abagere bakamenyire oo. Aiga ase tore? Eh. Basi tokarua ororo tokamanya ko- kogenda mpaka Nsera. Nsera, ase bare gochia gosia. Obosio bwaonchoka bwaba omochanga, bakarua aroro bakaroka Nsari, ere akorokwa Nsari, egetunwa eke kere Nsari, kere bonchari maata, aria Nsera are korokwa. Nsera. Bas aro tokarosa, tokairana, chimori chiria twabwate, togatigera abakuria, na omosoba, bakaira ebinto biria, intwe tokairana igo, eh. Amatene gwagotera, igo gwakora omogaka aria abwate amang'ana abisegete. Aria abwate amang'ana abisegete, Eh. aria otake nabo nangonyatereri korwa bono mpaka mogoroba. Tochie. Naro ntagete. Naro ntagete. Aye naro ntagete. Naro ntagete. Eh. Ong'ererie obokombe kong'ene ekeba gegesera. Ong'ererie obokombe kong'ene ekeba ge ong'ene ekeba gegesera ng'ende kwabusera omogondo ng'ende kwabusera omogondo omogondo nyakieni kebariri Okontwatera. okontwatera. Seito bonya seito seito nabamura bakwanga. Seito bonya seito, seito nabamura bakwanga, seito nabamura bakwanga, akabagaka abagecha emiobo, omaiya, omaiya chingero bonyangero. Seito. Seito bonya seito, Ehe. nabamura bakwanga, Ehe. abagaka nabwo bakogecha emete, bagacha chinyomba chiatenena. Eng'encho yaye nomaete? Naki eng'encho yaye? Abamura ba rero mbatagete konyuoma, iga batagete gokurura na gochia nyomba. Gose akorigereria bono iga, abamura ba rero mbari koreta abasubati apimete chinguru gochia komoroseria endagera, orachie korema baichorie chibando ebiage. Iga bakorora etukia na erangi eria eagete mpaka ebichara, oteba ng'a oyo nere ngokwera. Inche Nochia komotebia ng'a mwana, omosubati oyo naigure tabwati biteng'e, otare komotiga origie omosubati omuya, ogocha korema endagera eichore ebiage, iga tware koigeka omosubati okwa kwa kwamoretire, amache aterekwa riko, enyakaruga, na oboria omonyakoigwa oboria ekebe ekebe tware koroka risai. Risai riria obori boichire igoro, omanye kobwatana amaboko abere na ensio, Kabisa. osie obori bwaichore eke- obo- obosie boria bwaera. Ekero obosie boria bwaerire, o- ne- na amache aberire, oirane aria koruga obokima bwayia. Rero mosubati taiyo, omanyete gosia. Ase naye naro. Tindarora. Tindarora. Naki eki bono? Igo ogotera okwo nokwo goteba igo. Igo. Mogotera konde omogaka. Seito na bamura bakwanga abagaka bagecha emiobo. Eh, abamura bakwanga abagaka bagocha emiobo. Yaani bamura mbareti konyuoma, abagaka nabo bakinie egesaku. Abagaka nabo bakinie egesaku. Ehe. Ee ngosiki nere roche, ekemwamba ngosiki nere roche. Ee ngosiki nere roche, ekemwamba ngosiki nere roche. Ekemwamba ngosiki nere roche, esegere eme ekoma ekororwe. Omaya, omaya chingero obonyangero. Ekemwamba ngosiki nere roche, eeri chiarure ng'umbu eria, na eeri ende yarure ng'umbu aa. Bono roche iga iga. Eria gekwana korwa aria na eyana korwa aa, chiaumerana roche ng'aka, chiasoa korwana. Nabo chirarwane chiombe chinywe amache chikore, Chigende. chigende, Chitige chikorwana. chitige chikorwana. Otari omong'aini, oganye eeri eria, egoseria eria mbore ekenyomionyoki mpaka sobo, egoika sobo neirane. Tegocha. Tegotangwa. Egotangwa. Ase ekero emekomo ekororwe. Ase? Ase ekero emekomo Eh. ekororwe. Tegweti ng'a yasegeire chiombe chiairirwe. Eh. Eh. Ase ekero emekome Ekororwe. ekororwe. Eh. Igo naki bono ase omogusii? Ase omogusii gwatigire chiombe chikogenda. Chieri chiria ekero chikorwana onye gwachiete roche, korwa ne ritimo na eng'aya, oyo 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 iga agochwata eeri eria yabo, eyio ase akonyeminyokia. Chiombe chi chia kwabwate chiachete eeri eria, Chinyebwati. chinyebwati. Chiombe kwai chiombe kwaurirwe na eeri kwaurirwe, aye kwarerire gochia buna richara. Ebinto biao bionsi biachire. Ebinto biao bionsi biachire. Amang'ana amaya bono omogaka. Amatera okonya gotoa amaya iga, nimaete omogusii nagenderete kwegokia. Omwanchi omorigire bono, oigwete amatera ayio iga, timaete enkoro ki omaete naende nki gwesomirie. Ase engencho y'ebiro omwanchi omorigire bono, gento togosange amo naigo, genderera kondikera ujumbe goetera ase sms ase enamba ere ase screen yao, naboigo nabo ogotobwatia goetera YouTube naboigo na Facebook buna Ndizi TV News Digital, Eyio Facebook, YouTube, Ndizi TV News, erio onyare korua enkwana yao anene igoro y'egambo tobwatane nogo y'rituko ria rero ekero nomogaka Peter Bogongo oito ogosanga amo nomwanchi omorigereria igo nomogaka obwate emiaka 95 oyomo okorwa oiboretwe omwaka bw'elifu eyemo chimia kianda 25 ebere 1927 igo nomogaka omokoro omaete amange ngoisore ase egeka kere bosio totumoke ake kwena tore ase entunde ya kabere. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embe. Ndizi TV, obwanso bw'omogusi, nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenunuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rwa Gusii ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, GoTv, Channel 824 na Free to Air decoders. Digital TV na Smart TVs. Skania TV yao, naboigo onchore erio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee, ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee, buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embe. Mwanchi moriki naende bono tore ase entunde ya kabere ekero onde nomogaka ga Peter Bogongo tote gosanga amo nere ekero naende togosemia amange igoro y'amatera aria yebisete ase eng'encho y'oboime akonyara gotwasia ororote naki agotera okware koteba eng'encho yaye nere gati y'amarieta Aye nagento ekoreta obotantaru na obotutukanu, ande nekero toente korigereria na gwesomia amange ase omorobori bwe chingekero chi'omogusi. Bono genderera gotobwatia goetera ense ebiria y'emitandao Facebook Ndizi TV News Digital, naboigo YouTube buna Ndizi TV News erio bono mwanche omorigereria osange na gokwana amo naintwe. Omogaka Peter Bogongo, amatera nare kwabeire konya gonteria na gontebia eng'encho yaye. Gati y'amatera ande nararia aye omogaka Peter. Amatera ande iga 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 are gotera iga. Omorangia akang'umbu, osanga rogoro nenga amache. Omorangia? Omorangi. Ehe, omorangi. Ee, Ehe. akang'umbu, Ehe. osanga rogoro nenga amache. Gotera ngo, gotera ng'aki gokonta? Omorangi oyo iga arenge omwoba. Erango gotera naki kogotera? Omorangi akang'umbu, osanga rogoro nenga amache. Omorangi akang'umbu, osanga rogoro nenga amache. Osongo rogoro nenga amache, tekomana acha koyana. Osongo rogoro nenga amache, tekomana achia konyara. Ekero abamo aba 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 abananti, abasigisi, abatokoroka karenchini, ekero bare gocha bas basiora chiombe korwa gusii, batourire korwa iga iga barutire chinsara, intwe ntwamanyete koruta nsara, abanto bakare rogoro ba baanse koruta chinsara, abaisanga, abanyakoni, abarangi abwo omanyete bachete gotora bakabagusero, aba bare bakaikonge. Abanto barenge rogoro bamaete koruta chinsara, abaisanga, na na abanyakoni. Na maate iga iga, ntobwate abamachoge, ababasi, na abagirango maate, nabo batogiterete emepaka. Intwe ntware ntwamaete koruta nsara echi, yaya. Bono, osanga rogoro nenge amache, oyio na omorangi obwate chiombe, omwabo angwenyi, angwenyi ng'o omanyete? Ise Oga, Oga ing'o omanyete? Ise Zakaria, Ongoro. Ng'o Zakaria Ongoro? Basi, ombogapi. Bono omorangi oyo omwabo angwenyi, ekero agenda achie ko akonywa esamba. Tombe tokoroka magombo, aria nyamakoroto, bono iga arenge omwoba, lakini ebahati omosubati oye osokire boisanga. Abaisanga aba nabaremu barenge, ekero aururwe chiombe iga are koromia boisanga, obatebia naurutwe chiombe motakombwateria, kiagera chiombe chiarenge chinyinge chiare koba ikomi na isano ishirini, chiombe chiria. Chiombe chiria chiaikire enchera, bono chikona korisia kogenda, chigocha konyora ng'a abanto aba nchi nchibamanyeti, chiasoa kobarwania. Aba bamanya korigia eng'ombe eria entindi, banyebutora ementingiro. Ekero tokobwatia chiombe, tochia goteberera enyama eye batigete aa, tosoe konyenya totige chiombe chikona kogenda. Abaisanga aba bare kobaromia ne chinsara, batotangera chiombe. Ng'orange akang'umbu osanga omoisanga rogoro nanga amache eh. Alright. Mwana amaronge. Kwabwatire agwo? Agwo twabwatire. Togende okonde. Naki bono rero amarieta akare gosoa omotwe, korende aye tontebia aye kira igo, amarieta ande nare iga, ng'a. Esegi amang'ana agokwanwa, abamura etarochi, abamura etabwati. Esegi amang'ana agokwanwa na abamura etabwati. Na nyomba eya na moiseke, nkerande getakwoma gochaya nkogosira. Nkoigwanda goe kwerende eyio, naki egotera? Enyomba ena moiseke kerandi getakwoma, Kerandi getakwoma. gochaya nkogosira. Eyio agotera ng'aki, enyomba ena abaiseke bange, nkerandi getakwoma, gochaya nkogosira. Eng'encho yaye ogotera okwo ngokoinyora ande, eng'encho yaye, omo oyo iga abwate. endagera rioka. Abaiseke mbaroo chiombe nchiechurwegwe. Chiombe chisogete, basogete chiombe, eng'ombe baye ba- barenge ba- bane, basokire chiombe babere, eng'ombe kumi na nane kumi na nane, chiombe thelathini na sita, oroche nonye na ogokama, torochi na emechando. Bono, oyo iga are korigia omonto korwa isiko, ocha komobwatesia. Okama osiekera chiombe omong'ina oyo, basi bono oba buna nomomura aosa, buna aba twacha konywomeria rero, ekiagera nabaiseke abwate, na okonywomeria oko koruete, okonywomeria ng'a ng'a inchuo achie kongitera omochie andorere omochie, nabo ko nabo kong'ana ogochia nyomba, ekiagera. Oyio iga abwate abaiseke, chiombe nabwate, abaiseke bande mbaroro naende bagocha gosoka, orware omanye gokora ki? Omanye ane omanye korwa omanye gosinywa chiombe buna agosiekera. Chiombe chiarara isiko aa, ekiagera obweri onye chikobagorete aria kobeka bweri, chiabagori chiachire koragera kwa abande. Chieri nchiroo, chienenete chikorwana bokia, mpaka chiabagora obweri. Goika arigie omonto okorenda omochie oria, na ogoteba ng'a nyomba eye nabaiseke, nkerande getakwoma gochaya nkogosira. Bono mambia akobokera okoongorwa, chiombe chiariete endagera yao ande bwaira. Obwate eyemo oonia, oirere omosabuchibu, omonyamorango tware komoroka. Omonyamorango oyo omosabuchibu oyio. Orware omanye korangeria eruoti, eruoti yaakana endagera eria yarietwe. Chiombe chiria nabo araakane amateni mpaka chierere oo. Nabo omo yarenge igo. Nabo yarenge igo. Ee. Mwanche omorige naro ayio agete gosanga amo naye goetera Ndizi TV, obwansu bw'omogusii bono nomogaka Peter. Peter toragende atambe. Amanete naro abere gagochanda abang abange buna bono omonto nare tokoroka totige omotakano, omoboraka, naboigo nomoikora. Omoikora, omong'ina omogaka oye osirire. Omong'ina, Omogaka oye omogaka oye osirire. osirire. Torochi onde omong'ina one oraria, Eh. ndasirire bono. Ehe. Tari kogenda sobo ochia gosoa mpaka ka. Soboka. Soboka. Eh. Soboka aria ase aiboire. Iga agocha otenena buna bono ititi. Ititi amaate ase kwarwa. Eh, otena aria para amaate. Maate. Ehe. Otoma omonto ocha korangeria korwa aa. Ehe. Mong'e embori y'amaikora, embori eyio echi konyenywa aria, arete omogaka oye nyomba. Embori eye iga ekoretwa iga aria, Embori korwa sobo akoegwa? Embori sobo ekorwa y'amaikora. Embori eria omogaka oria obunete egechuria, iga ekonyenywa. Ebinama yabutorwa bokeng'unko, yagenda sobo omokungu, na omotwe. Chimbaru echi nachio bakoria na omogaka oyo omobwate bono. Bono omoikora ning'o? Eyio nembori gwakwanera. Bono omoikora ning'o? Omoikora na omokungu oyo otabwati mogaka. Omokungu otabwati mogaka? Ee, bono iga ako. Okay. Omokungu otabwati moka? Otabwati mogaka. Na omotakano? Omotakano na omokungu otabwati mosacha, ene igo otabwati omosacha. Omotakano na omoikora, tofauti teiyo iga bare abamo. Omokungu omotakano aye mororere omonanda, orore buna agotanga aye kang'o ogontangera eye. Chiombe chiare gosambwa esiabekwa igaa. South Kavirondo. Eh, South Kavirondo. Bono chiombe chiria omokungu oyo akona koiga iga ng'a nchiiri ngochi gotanga chiachire aria. Nchiiri ngochi gotanga. Nchiiri ngochi koirani gocha. Omotakana mororere omonanda. Orore buna akoiga iga. Orore buna akoiga iga. Ng'a ing'o okomotangera. Ing'o okomotange, oyio nomokungu omotakana. Yaani omokungu otabwati mosacha, ase okomona omonanda buna akonya gotanga chiombe. Eh. Oyio omotaka. Omotakana. Bono omoikora naende naki akoba omokungu? Iga akoba omoikora tari kogenda sobo ekemira ki'omogusii. Iga akoegwa embori agochia gosoa. Bono abakungu baria babere batabwati basacha, tokoroka abatakanu gose tokoroka abaikora? Bonsi iga bare abaikora naende naende iga bare abatakanu. Iga ba aba iga ba. Togoteba, totebe bono nko nkorora tore amang'ana amaya, omoikora oyio gose omotakanu oyio. Cheni. Ya osencheni omoyio oyio ore omoikoro, osencheni omoyio oyio ore omotakanu. Naki tora orare nonye bono ngotebia ore abanto amang'ana amayia. Bono ngotebia abanto amang'ana amayia are iga, Eh. omokungu otabwati mosacha, Ehe. iga are omotakanwa mpaka ogokwa ekiagera tagosoka kabere. Ng'o nomokungu omotakanwa. Omokungu omosacha oye akwe bwango iga, o- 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 otaratwara mochie omonto amochie nyomba, iga akorokwa omoi omoikora, ekiagera omosacha oye moise onde akwete, embori terarwe sobo, nere aragende sobo nonya na ebirero, omonto nasire oo, tari kogenda sobo, yaya, goika embori y'amaikoro eracha. Igo Nkore ng'ito ntegereti buya tianko Ninkwarete. tiankoirorire. Oyomo antebeti ng'a Mm. omosacha nere omoikora. Orori. Omogaka omokungu oye gakure, Mm. naende omogaka eh, omogotu abagaka baria abanene, Eh. batigeirwe nenibo batigire na kende kire egento kero na omokungu gatabwati nere omoikora. Iga akorokwa omoburaka, omosacha, ekiagera nabo akonyuoma. Naende abekerwe enyangi ebeta buna eye tobegete. Lakini mokungu tagosoka korokwa omotakanu mpaka ogokwa. Omoburaka na omosacha, Eh, tari omomaikoro, omomaikoro na omokungu. omoikoro na omokungu. Omoikoro na omokungu, omosacha akoba omoburaka. Omoikoro na omokungu, omotakanu na omokungu. Eh. Riteri omoikoro kera omonto arimaete enchera yaye lakini. Bwa buna nagotebia abwo abwo nabagoka ensi rero. Oyio akobananisa, omoikora na omokungu omosacha oye akwete, omenyire na abanto onye okinirie abamura omosacha omochiire nyomba, otwarire abanto, tari koba moikora bono. Nabo akogenda sobo obakwanie, amatang'ana abo nabo agochia. Oyo bono, oyo bono omotakanu. Oyo nabatigara koba omotakanu. Oyo otigare koba omotakanu. Igo chingaki chiria omogaka oye akure, chingaki chiagatiana, nere omoikora. Ee, ewiki eyemo, emetienyi oyomo, Nari ere emetienyi omoikora. Igo ntobe erieta omoikora rigotumeka ase chingaki chinke. chinke sana, omotienyi oyomo gose chiwiki ibere. Igo. Igo. Embori y'omoikora kegocha, otigare koba omoikora. Otigare koba omoikora. Obeire omotakanu, baminto. Omochie omore timanyete naki omaete. Toma ng'a ujumbe yao ntebi ning'o omaete korokwa omoikora. Eri bono tonyare gosanga ase oboamo goetera ase ensemo eria ya Facebook Ndizi TV News Digital, eboge enamba ya SMS 0792 192 834 92 192 834. Toma ng'a ujumbe yao enyeng'o ntebi naki ning'o omanyete aye okorokwa omoikora. Ase omotakanu omoboraka ero mboronge tore. Omotakanwa oyio mobase komokana, oyo nomosubati, gose omong'ina, omogaka oye akure, iga are omotakanwa, tari gokanwa, morende. Oyo Igo. nomotakanwa. Omoboraka, oyo nomosacha oborire enka, enka nomokungu. Igo. Oyo nomoborwa enka. Nere omoboraka, omosacha otabwati mokungu, ase engencho nigo aborire enka, Eeh. nigo aborirwe enka omoborwa, enka omoboraka. Eeh. Abwo mboronge. Ase omoikora, tomojumbe y'omwanchi omorige ekero togosanga ime y'omoroberio bwe chingekero chi'omogusii. Igo. Gochia gokorera omogaka, Eeh. amatera naro kwebire aya naro oinyorete, kwantebia nobwate amatera obwenerete gontebia, aria abwate emana ebisegete. Eeh. Okonya koinyora, egento keria gwataka gontebia igoro y'abakungu, omosacha omogusia abwenerete gotwara, Eh. mbarenge? Omokungu abasacha. Gochakera omokungu omotang'ani naki akorokwa, oyo okabe naki akorokwa, gotira gotira. Omokungu omotang'ani nigo akorokwa omobucha ibu. Naende ontebie nase ki are korokwa omobucha ibu? Nere ochete kobucha ribu korwa saiga. Mosacha tare gosoka ne ribu korwa saiga, Aha. ochia goitera isiko aa, Ah-ah. korende okogikeria abakungu mbache oo. Aha. Igo goika omokungu ache kobucha ribu. Ache kobucha ribu, ekware gotiga riko barabara aa, Aha. ning'ani omorema, ache koomera enyomba. Ekero agocha konye konyeoma ne risamu ere riria acha gocha rero, kare na ekebusa akaomeire. Ee. Iga naki ekero are korokwa omobucha ibu. Omobucha ibu. Ase nere nere ochete kobucha ribu. Nere ochete kobucha ribu akaomera enyomba ekaraba se. Mobucha ibu. Mobucha Oyio nomokungu ibu. omotang'ani bwa omogusia ekero anywomire. Ee bono. Ehe. Oyo okabere, iga akorokwa eh, Nyamesanchwa. Nyamesanchwa. Nyamesanchwa oyo nomoreri bw'oyo, oyo omokoro, oyo omobuchaibu, oyo nomoreri oye. Bweri rogoro. Taratiga naki akoa omorero, ntaratong'ira ng'a naki akoa omoreri oye. Nagenda kobucha ribu. Takobucha ibu. Takobucha ni ribu ng'ai rikarachi kobucha. Na takomenya nyomba ya mokungu oria. Yaya. Onye gotagete konyuoma kamiri, goika achiche, basi, arare moyo kabere gatato, aga agotebi nkogenda ande, tindi kobera igaa. Omanye kogenda motwe ebisige ase asombe emete, asombe chindigi, aso nere aome esike omotindachere orangerie risaga, nere emenye koba mwaye. Nere aa mwaye etoke. Ee. Oyo nomokungu okabere bw'omogusii. Oyo omokungu okabere bw'omogusii. Oyo ogatato iga akorokwa bweri rogoro. Oyo noyo ogatato. Bweri rogoro. Basi, oyo nomokungu ogatato iga akorokwa bweri rogoro. Bweri maate. Oyo ogatato naki acha nokoigwana kw'oyomokungu ogatato naende bonsi ng'ai okobabeka. Bono ere iga, okonyuoma oko nomokungu omosacha obwate ense. Tori buna bono angwenyi, ogochia ase ogo agachete, angwenyi ng'ai arenge, ense egesa aria, ase tokoroka naki, kiomooncha, ng'umbu eria, aria noo angwenyi arenge. Ogo agacha agacha gocha igaa, Sakaria ng'ai arenge, manga. Manga. Toigweti? Bono abwo nabang'ina bakona kogenda boigo. Goetera obo oboremo buna obwate bong'ania, igo kware konywa amato oregwe oboremo. Bono igo okoboria omokungu iga, nagosoroire, omong'ina mosubati onyarebe, mokungu kware gotenena omorangerie ng'a nagote Aye mora. ng'a aye moraa, mosubati onyarebe. Mosubati bw'onyancha. Mosubati bw'onyancha, mosubati bw'ondieki, mosubati onyaberi, mosubati bwo igo. Erieta ria ise rende. Erieta ria ise. Bono omokungu oyo atenenere korwa magega ng'a ee bogonko, inche anya atora, ndigererie iga, tinkoirana, iga nkogenda ase nare gochia. Nere obo. Nakorangeria bogonko aye. Tari korangeria bogonko. Kwana korangeria bogonko, takorangeria, arangerie sobo akogenda arete embori. Tari korangeria. Musa takorange mokungu takorangeria rieta riao. Yaya yaya. Omogaka oyo. Aye kwaete ribaga ria ise. Mokungu tarangeria oyo onyancha. Onyancha yaya. Onye kare gokorangeria bagacha omote bogongo na akana. Gose omote mwandetere embori. Igo. Ochire maragoba. Yanacha kobasarania. Ochire. Eh. Tari gwatora rieta. Inki mochando ki orenge? Omochando orenge, omong'ina okwanyuomire kwarure ekiombe chiarire obokima bwarugirwe gwachire igaa, kwabeire omogaka oisaine kogamba koiraneria ekiina ase aba aba ero. Omokungu omosacha otabwati mokungu, iga are kobekwa ang'e na gesieri. Ang'e na gesieri. Tabuna chinkoro chi'abagaaka. Tabuna chinkoro chi'abagaaka tare kobera gocha gati igaa. Bono gati igaa igo onyancha bera gocha gati atosinyane, ontebi ona kong'ambia ayago ng'aki omokungu akorete, nainche ngokoambia ayane naye mbwate babere batato, ng'aki tokobamenya. Naende ng'onye gotagete omokungu oyo, omobue nagende ekina nonye na ekoti, nanyorire oboremo, nimbwate oboremo obo, nagorire. Omong'ina oyo, oboremo bwane bokare roche maate, obonde bore moina, nagorire oyo kare aa. Obo bwa gatato, tari ere naende ogochia komenya oo. Bono nkomoboria mosubati omokoro, buna bono oria, ng'aki togokora tonyore omonto okona korema igaa, ot- atoegerere omogondo, ekiagera tobeke omonto ogokomboa, iga akoregwa. Orware omwego omanye goteba ng'a bono ninche ngochia gokorigeria, namanye kogenda, nakwana na enyaroke eye eberete rigogo, oyo mwacha komo. Ekero nakwanire nere twaigwananire, namanya gocha natebia omorugi one, inche nkorora mosubati onyarebe, Iga are omongwana sana, naende namanyete gochia nonya ndoche akominyoka okonyora okominyoka gochia roche na kominyoka koirana, tari mworo oko ogotagera. Naki nakore oria ere ase gocha, nabo toko tokorwa eng'ombe, tomanye ng'a twaretire omokungu. Naki angora mogoria gose nanyanche ekiagera ninkobogate. Bono omong'ina oyo one iga akogenda, achia amoborie ng'a omogaka one iga akona gokogania, iga agosogete, ng'aki ogokora. Bwanche moche mokwane komo, ng'a nonya ninche nimoganetie, atatiga bono ngosinyo komotebia ekiagera ase kondo kare omotangatangi. Bono nonya inche nsinyire, eta bono togende komo rero inche nache gokuoyia. Okomoreta okomoikia iga, enyomba nagachire ntiyare ere, gose ontebirie ng'a na obwanchire, inkoagacha bwango sana oboremo obo. Ekero nagachire. Oyo nere agocha arare moyo gatato, tong'anye gochia minto. Mong'anye nere. Tong'anye nomosubati oria bono. Endagera ase tokorusia omoyo, mpaka oria areme eyaye ebe, amanye oyo amanye gocha komwarekia ebitega. Tari chisuguri echi mwanyora rero, ne chindagera chia hoteli, amwarekie ebitega. Oyo nere okwareka egetega enyomba eye, aisaransie omokungu oyio bono, obe onyorire inche nanyorire omoriakari. Omoriakari oyo nere tari korangeria ng'a bogonko, omogaka. Mpaka oyo ogatato na omogaka, mpaka oyo okane na omogaka. Naki bare konyomera abakungu bane, batato bane ekiagera are koetereria. Omokungu oyo bono eanse gose nkomana bare noria. Tobasa kobua omokungu oria oichete komwoyia. Tobasa? Komobua. Nabo okomochegi nabo omonyariomana, igo ogochaka komoboria ng'a aye baba, ng'o kwaroche mwachete komo? Nangaete ng'a risi twachete komo. Inche mokobuna ngate ninche omonyakerogo, ntebia ng'a egento mokobuna inki. Tai ere okoretete ng'a aye, aye ng'aki kwaroche ng'a nomuya okamoreta naende inki okomoboria. Kwabakora igo. Ki kwaroche nomuya okamoreta, naende inki mokobuna? Inki mokobuna? Aye baba ning'o okoretete? Tindi korara mwaye goiki ee, tindi korara mo aye tindi korara mwaye goiki ee, bono ne goiki egoiki mbate kera omonto nindara bosa oo, gichanche egwi nabo ere igo Eh, norara bosa oo? eh. Ah, waa, amang'ana amaronge bono mwanche omorigereria. Igo nabo omogaka are koanga ebinto biaye iga ase enka, na atware abakungu abange. Igo. Nigo ore okomanya bono obwate konde enyomba eye, orwe oende eye onde orwe oyo oende eyende. Basi bono, isaranse oyio nkokira are tagokwana, bono omokungu oyo. Abakungu nanyuomire mbane bare, omogaka omuya tari kobera nyomba ende, buna bono mwacha iga noarisi mobutete, iga nkoagacha esaiga, eye mwarisi, eri mwanywa mesanchwa, oria mbweri rogoro, bweri moino, gati aria noo nkobeka esaiga mogocha twabutera, buna bono tobutete igaa. Bono. Ekero twarageire, naasire gosundoka. Aye mochokoro, mochokoro inchuo. Ekero achire bwate ekerogo eke, ira mwarisi. Mambia ira mo- ene ira mwarisi. Naye ogotebia ere ose narisi ogocha oyie ekerogo eke. Yaya, tari goekuna, ira mwarisi. Bono. Tari arisi ogocha oyie. Ekerogo eke kogochitore keiyo. Mbagocha aye nkogerera abakungu batane chingoma, oyo nkorwanera bare ekerogo keria batabore ke. Nkorwana bare batabore ekerogo keria, oyo abwate amagoro abere, na oria obwatete abere batabore. Naye ogoteba omochokoro okoira ekerogo. Ngai akoira. Omonyamesanchwa. Base ekero keria giachire naende noo kegocha korwa kereterwe obokima igaa, oyo gakoruga na oyo oruga. Nabo nabe otebe ekiara ekemo na obe ekiara ekemo, erio naragere korwa isiko, nyigote. Tobasa koba tobeka bokima bwa mokungu oria aretete, nabo babane, beka kera obokima ekiara ekemo ekemo obeke monwe, erio kwaresa onye korwa hoteli. Igo oigotete, bas kwarageire ekiagera nkwabega, na oyo nkwabega. Okorara korakwa, naende bono gocha gokora korwa aria ase ekerogo eke kiagenda, onye na amatuko anana obaete, naende okorange mochokoro, ekerogo eke ngiakorete esabari ase konya gekorara, kere mwamoraa. Naende kiairwa, ekerogo eke naki gekworokia ase ogochia korara, tari mokungu ogotebia ngochia korara mwane rero, kwabere richara. Okwo tegote? Yaya. Naye gotaka ase ogochia? Naye gotaka ase ogochia. Na mwanga naboire, ekerogo nabo okoira mwaye, nabo orabe tochia korara oo. Oire ekerogo tiga ogioka. Acha amanya bono nkorangeria aba bamura bamino, moche gosanga egento ekio. Nkorete are ekerogo gaki ntaiyo. Taiyo, igo nakwangire. Gose kwarusetie embe embe, nkagotoma obonyansi, nkagotoma ase ine embori, torareta mbori eria. Omokungu kwamotogonyeire, aye. Amang'ana ao tari maya, erinde riria akoimoka gokwamboka ase ase abagaaka bare, amanye koba gose rikuba rimoriete, atwere ense embori korwa sobo. Igo naye asiare emenyeri. Notigareti chinsa? Mbuya mono omogaka, twasangire naye twemanyirie amange, goika naende ngaki ende bogongo, Eh. togotarere. Asante. Asante sana. Omwanchi omorikire bono, twaka mbuya mono ase okonyara gotengera omoroboro bwe chingekero chi'omogusii gwesomeria amange kwamanyire amange goika naende eki ende chisariki buna echiare omotiri buna oyo rero, chingaki buna echi iga, buna botambe omwanchi otosange amange tokwanere amange twemanyie amange ase omorobori bwe chingekero chi'omogusii twarenge nomogaka Peter Bogongo Onundu. Igo. Togosanga amo nere. Bye bye, ritang'ani ninche nkorokwa Vincent Onyabuya.